Kiri, Odakaria Bete, Amotino, Benedetta Yura, Iria in a dare, Quadi, Yura, Yaradania, they came my and to Maka. Where they got you? The doctor committed your cross and Waria, Matilda Beta, Yuba, the Bella Martica, or Odina, Otine, Kimo Asanoka, the Coleca, Ivika, Maudo, Ariamatake, the Kanamodo, the Devaka Maudo, more than the Mauteka, and the Korea, the Mamu. What is a one of the Galagana? On the Vina, are you for the leader? I'm more than your way. I'm more than your way. It does a guess you're that kid. They need the Coleca, Agamaudo. But I'm attacking the car. They never came out more than the mountain. And they call the other man with the
cio thamaki gathine kanio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩko kũu nĩ kũinathũ atete a nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe rĩikame mendwo-inĩ rĩrĩrĩirwo Zayuni rĩrĩmĩire Irua Yesu tagaria akereguo wapisa bwana vigara Irua twende Irua edine para ibiro de favor la tira mare coro de para ibiro mare coro yo kai tu minile cuando arena iña igoro Ni mwathani muhonokia wa moyo wakwa yagũrire akĩũrwo nginya gĩitwo thakame akĩũrwo nginya gĩitwo thakame ndĩmũhũra na thakame arĩa thĩinĩ akĩhota kũnginyĩra arĩa thĩinĩ akĩhota kũnginyĩra Sadira kamisa kina Abednego marega Baikio mwaki meka yake mahonokia Baikio mwaki meka yake Hedi demogore na thakame Arĩa thĩinĩ anagũkinyĩra Hedi nĩ kwenda Ngai ũmenya hĩndĩ nyanaga Tondũ nĩũkĩkaga wega na ũkanyenda higo ciothe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩ maitho maku nĩ mabaraga ũrĩ ũtheri ndingĩhota gũgũcokeria wega waku aigũrũ no nĩ naku gwende mũno niĩ gũkũ ndũraga njetagĩrĩra mwathani atĩa gũkũ ndũraga njetagĩrĩra mwathani atĩ na rĩrĩa goka Yedi na rĩrĩa goka ndĩngamũtũka ndĩnaitĩ Yedi gatwĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ya mũrĩithi atĩ gatwĩkanĩria ya mũrĩithi Hedi na rĩrĩa goka na rĩrĩa goka atĩ na rĩrĩa goka na rĩrĩa goka Hedi na rĩrĩa goka na rĩrĩa goka Inua
Ude mwana na maire kuraya. Edi narere loka. Narere loka. Edi narere loka. Narere loka. Paulo deke ira kadina wa Filipi. Edi ave aheto nuduo. Edi soka kiaga ni gotane oya. Edi akomwenda. Edi Paulo akimera ne joka kiaga. Nado ige wakuwatanira. Nado ama. Edi nakuroera. Shiraya, ede mashioda, ate paura kimera ne joka iagala. Na ike wakuwatanira. Edi sioboka. Daimana sioboke. Daimana sioboke. Daimana siatena. Oya getapa ya geaku. Oya gua. Inua. Ah, buenoria. Inua. Ah, gata. Inua. Komoria moiso. Guave. 2, 3. Guada. Chukusha. Peperusa. Pepe. Guada. Ferrekia. Yeah. Derereko kajiterera. Derereko kajiterera. Wega maigo. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Amen. Inua mikono yako, usiketi chini, mwambie ni mwaka mpya. Salimia your neighbor, high five, mwambie ni mwaka mpya. Mwambie happy new year. Ai. Naona watu wengine wameketi chini. Kila mtu asimame. Simama. Kama umeketi chini, mwambie simama. Kama your neighbor ameketi chini, mwambie tusimame. Nataka usalimia watu 15. High five. Watu 15 ukiwaambia happy new year. Habari ya mwaka mpya. Umevuka namna gani? Uhakikisha umesalimia watu 15 alafu rudi pahali umeketi. Katika jina la Yesu. Abia mtu happy new year. Mwambie hii mwaka ni mwaka ya baraka. Hii mwaka mwambie ile mwaka nyingine kama hukujenga, mwambie hii mwaka ni yako. Kama hukununua ngari ile mwaka nyingine, mwambie hii mwaka unaenda kununua ngari. Katika jina la Yesu mwambie na kuombea mema, na kuombea baraka, na kuombea favor ikuwe juu yako. Mwambie na kuombea kibali kikuwe juu yako. Katika jina la Yesu. Mwambie hii mwaka si ya kung'ang'ana. Hii mwaka ni ya kujipeleka. Umemwambia mwena mwaka wa tutirang'ang'ana. Mwaka wa maundu negutona maretwara thiini wa ritwa ria Jesu. Mwere aria marakunyararite mwaka ucio ki. Mwaka wa nio marakuhurira tharuti. Mwaka wa nio megukwira we smart. Mwaka wa nio mekuga ni Ngai waku niokite gukurugamiria makombi thiini wa ritwa ria Jesu. Kama unaamini hivyo, inua mikono, piga Yesu makofi, shangwe. Bado. Hiyo bado. Hiyo si ya mtu mwenye amevuka mwaka mpya. Alafu John utuletee hii maiki hapa. Hizi. Ongezea hizi hapa mbele. Amen.
Hiyo shangwe si ya mtu mwenye amevuka mwaka. Angalia hiyo neighbor millionaire. Mwambie my neighbor millionaire. Ni neema kubwa. Tumeona mwaka. Si saa hii uchukue dakika moja waambie Mungu ni asante sababu ya kuvuka mwaka. Fungua kinywa chako dakika moja waambie Mungu ni asante. Najua maybe wakati tulivuka mwaka, maybe uliambia Mungu mambo ingine, lakini saa hii tumeona Jumapili ya kwanza. Fungua kinywa chako mwambie Mungu nimekuja kusema ni asante. Ni wengi wangetaka kuona hii siku ya leo lakini hawajaiona. Wengine tumewazika. Akimakometa mosari, akimakometa thibitari. No ni neema ya Ngai yakorwo iguru ritu mwathani tuka kuga ni wega. Toka gukwira ni wega mwathani. Gutire kindu tukuhete Ngai. No wega waku na tha ciaku ni ciatuma tuone kiumia kia mbere kia mwaka uyu mwathani. Twahoya wanjĩrĩrie hamwe na ithuĩ Ngai. Utwarane na ithuĩ muthamaki mwega. Guoko gwaku gukorwo ku iguru ritu. Ta kanitha wa JCM mwathani. Twahoya favor yaku. Kanitha ciothe thĩ ng'ima mwathani. Ikorwo iguru ritu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oya moko maku na iguru tuhũrĩre mwathani rũhĩ rwega. Amen, amen, amen. Amen. Alafu ningetaka tukaribisha kanisa letu la online. Wanaotutazama wakiwa Facebook, YouTube, inua tena mikono tuwapigie makofi mazuri. Katika jina la Yesu. Alafu sasa uangalie neighbor billionaire. Umwĩre ciugo iria ũkũmũhoera mwaka ũyũ. Hakikisha uko na mtu mmoja. Mwĩra mwaka ũyũ nĩtũratwarana nawe wega. O haha tũikaraga. Ndĩrenda umwĩre ciugo iria ũkũmũhoera mwaka ũyũ. Mwĩra mwaka ũyũ ndigũkũhĩtĩria. Gũkorwo ndĩ mũrata mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩndĩrĩkũhoyagĩra, nĩngũkwenda makĩria, nĩngũrũgama nawe, mathĩna maku megũtuĩka makwa, ona thũ ciaku cigũtuĩka thũ ciakwa, ona arata aku megũtuĩka arata akwa. Mwathani atũteithie mwaka ũyũ ndũgame nawe kuma mũthenya wa mũthĩ. Na nĩguo wĩtĩkie rĩ, nĩngũkũrutĩra fomu. Isade ya mbere. Hau ni hega. Asante sana. Bas ikiwa Jumapili ya kwanza na ndiramenya ciana citũ nĩ igũkorwo igĩcoka cukuru kuma mũthenya wa Tuesday, na ningetaka baba askofu leo akuja kuombea watoto wetu, na pia akikuja baba askofu ibada yote iko mikononi mwako kuanzia sasa mpaka tumalize. Najua leo tunaombea Chelsea washinde. Jana Arsenal tulishida. Bado tuko pale juu. Kwa hivyo leo Mungu asaidie Chelsea ihore Man City tukorwo twi sawa. Leo Man U mathie nduro kana makihurwo 1-0. Situpigie baba askofu makofi mazuri. Kaile kuri. Amen. Wikago ndukageria. Muheani wohoro noningu yanjuge ondoyo. Jitiga nida shasharia kwa ingiri mondore yene tondone manjokere ninda shokire kuona tira waganuo yetikawaleki yegetika mondo kugamode mwana jeka yono mamwemwe ireitewe nodoria okerete mode nekondwara nyumba ine yangai jihota kugamode mwana jeka yono mamwemwe kireitewe inodoria okerete mode nekondwara nyumba ine. Kama wewe ni mzazi na uko hapa na unafurahia Mungu kukupatia baraka ya watoto, inulia huyo Mungu mikono na umshangilie katika jina la Yesu. Amen. Inua mikono, sema mwaka huu. Nataka kusikia wazazi. Watoto mnyamaze kimya. Nisikie wazazi. Wazazi sema mwaka huu. Mtoto wangu, Biblia inasema hata
hawataniletea aibu. Sema mwaka huu watoto niliozaa hawataniletea aibu. Hawatatoka nje ya maadili ya kiungu na ya kijamii. Sema kuanzia leo kama mzazi naachilia baraka ya damu juu ya watoto wangu. Mahali sijafika kwa imani wafike. Kile sijaleta na miaka yangu kwa imani watoto wangu walete. Sema kama mzazi, miguu yangu ile inchi haijawahi kanyaga, watoto wangu wakanyage. Na achilia hiyo baraka kwa imani. I name it, I claim it, and I take it. Sema kama nilizaa mtoto wangu chini ya laana ama maneno yakarushwa na waliomuona siku ya kwanza, kwa sababu ya nguvu iliyo ndani ya damu yangu na ya mtoto wangu, ninasafisha rada, ninasafisha hiyo rada katika jina la Yesu. Sasa inua mikono useme, Mungu wangu ninaye heshimu, ninayeogopa, wakati sitakuwapo kuangalia watoto wangu wakiwa shuleni